Naimbag arabiyo aming kakabsat. At tuy manen, ti kabsat tiyo ni Pastor Joey, ti kadwayo ti itunggal rabi ti Sabado, iti panagdebosyon ken iti panagkararag. Agayat rabeng mo, rescue the perishing. Agayat rabeng mo, padamatao, kaasikan kwa ti ited mo. Dua darigat na ken kwa nain ka, biag ni Jesus saritaem ala. Agayat rabeng mo, padamatao, ni Jesus na dungo ti talag mo. Tidong ko'y pangag, isot anusam, ingganat di kanto mairagpad, di kanto sardayan, abagbagan, anusam, tuwaga, nedgetan, agayat rabeng mo, padamatao, ni Jesus na dungo, ti talag mo. Upusuan apnuan, basulan narway, panakadalos mo't agawaam. Takas dat karbengan, ken maipay, tapno aglag, am kaiti namay. Agayat rabeng mo, padamatao, ni Jesus na dungo, ti talag mo. Uin kainalan, piaga na santuan, ti apuit, danantot gunggunang. Di kanton mauma, agananus ka, ta ni Jesus na tay gapuken ka. Agayat rabeng mo, padamatao, ni Jesus na dungo, ti talag mo. Agayat rabeng mo, padamatao, ni Jesus na dungo, ti talag mo. Ti leksyon tayo ti daytoy arabi kakabsat, ket pasat iti atidog ga istorya. Ngam kayat ko abasaen ti ababalaeng apasat na. Daniel Kapitulo 6, versikulo 25 agingga iti 28. Kastoy iti mabasa tayo. Nagsurat ni Ari Dario kaliti tattao iti naduma-duma apuli ken pagsasao iti entero adaga. Kinunana, napateg akailyak. Ibilin ko nga itintero at masakupan iti pagariak, masapol ngagbuteng ken agraem dagiti tattao iti Dios ni Daniel. Isu ti si bibiyaga Dios, ket agturay tagnanayon. Pulos adin tumadadael ti pagarian na, ket din tumat agpatingga ti panakabalin na. Mangisalakan ken mangispal, agiparang kay iti nakaskas daaw ken milagro, sa dilangit ken ditoy daga. Insalakan na ni Daniel, iti panangpatay dagiti leon. Rimang ay ni Daniel, iti tiyempo ti panagturay ni Dario, ken iti tiyempo ni Ciro a Persiano. Kakabsat, ti Dios, bendisyonan na tayo ti panakaibasa, ti nasantuan, a kasuratan. Ti inbasak kada kayo kakabsat, ket isu ti maudi apaset ti Kapitulo 6, ti libro ni Daniel. Apay ani Ari Dario, ket kastoy iti inbilin na, kay iti isu amin at tao, iti masakupan na. Sublianan tayo man ti pakasaritaan ni Daniel. Ni Daniel ket maysa kadagiti Israelita
naipanaw manipod Israel ket napan iti Persya ken iti Siro. Napan iti Persya. Naipanaw manipod iti bukod na anasyon, bukod na lugar. Idi anay panaw isuna. Ni Nebuchadnezzar, ti ari ti Babylonia, pinagbalin na ni Daniel ang maysa nga opisyal iti palasyo. Kadwa na digiti kagayem na Shadrach, Meshach, ken Abednego. Ngam uray no na ipanaw isuda ng runa ni Daniel manipod Israel ken adada iti lugar ano sa dino ket ti Dios amaday dayo sa jay ket saan ani Yahweh no di ket dagiti pagano adi Diosen ken iti ari. Saan da ang nagrukbab, sanda ang nagdayaw iti sabali a Dios. Ni Daniel intandudo na ti pamati na ken Yahweh. Ni Daniel intandudo na ti panagdayaw na ken Yahweh. Pulos asaan ang nagrukbab, nagdayaw iti sabali a Diosen. Gaputan ni Daniel ket ijay Babylonia, ijay Persya, ket matalik unay iso na ti ari. Ni Nebuchadnezzar, ni Dario, agraman ni Ciro. Talken unay ti ari. Uno dagi ti ari iso na. Apay. Agsipod ta iso na linteg. Agsipod ta iso adaan iti buteng iti Dios. Agsipod ta iso ket agtaltalik akanayon iti Dios. Ti Dios addakan kanayon ken kuana. Saan a binaybayan, saan pinanawan ti Dios iso na. Gapuna kay ti so amin nga aramid na nabaligi iso na. Gaputi daytoy dagiti daduma nga opisyal iti palasyo agimon da ken kuana. Ket nang sapulda iti rason tapno mabalinda ang mapapatay iso na. Nakita da ani Daniel san pulos ngagdayaw iti Dios dagiti pagano. Gapuna daytoy tinaramat da tapno matiliw iso na ken mapapatay. Iti versikulo 11. Iti kapitulo 6. Kanagiti sumagsagan na da versikulo kaso iti mabasa tayo. Nagururay dagiti kabusor ni Daniel iti gundaway da amang tiliw ken kuana. Idi na tiliwanda nga agkarkararag iti Dios na nagkukuyog da anapan iti ari ket indarumda ni Daniel kinunada. Natanok nga ari, ada finirmaam abilin nga ito nagtitalupulong aldaw, siya sino man ngagkararag iti uray anya at di Diyosen, wenno tao malaksid kan ka, may tapwak iti rukib dagiti leon. Wen insong ti ari, masapul ang manuro ti bilin ta saan ang mabaliwan tilinteg dagiti Medos ken Persiano. Kinunaday ti ari, ni Daniel ang may sakitin na pagtalaw kas balod iti Jehuda, saan nakaaraan nakasari kat di natong palen, ti impaulog mo nga bilin. Mamitlong agkararag iti may sangal daw. No basain tayo pa iti leksyon, wano ti teksto, makita tayo, napalaos, wano napalalo ti panakariribok ti ari, idi mangigna timbagada. Nagbirok ti ari ti pamuspusan tapno, may salakan kuma ni Daniel. Ngem, adda finirmaan na alinteg. Gapo na masapol may patungpal.
Uray no nasakit tinakam ti ari, agsipud tatal ka noonay ni Daniel. Pinaytapwak na ni Daniel, iti kulungan di tilyon. Nagpatnag asaan ang nakaturog ti ari. Pampanunutan na. Kumusta nga ta ni Daniel? Kumusta nga ta ni Daniel? Versikulo 19, kastoy ti mabasa tayo, kadag iti sumagsaganad. Iti parbangon, bimangon ti ari kat nagdardaras, anapan iti rukib. Idi makasidag sa ijay, si dadanag nga inawagan na ni Daniel. Daniel nga adipan ti Diyos as ibibiyag. Naisalakan nakakadi kadag iti lyon ti Diyos a pagserserbiam as ipupudno. Insungbat ni Daniel, natanok nga ari, manayon kumati panagbiag mo. Imbawon ti Diyos ti anghel na kat pinagkaem na tingiwat dagiti lyon tapno sanda kadangran. Inarabi na daytoy agsipud ta amuna nga awan basol ko ken ka una tanok nga ari. Kasta unay ti ragsak ti ari. Imbili na mayroar ni Daniel ti rukib. Idi nayaon da ni Daniel nakita da nga awan apulos ti dunor na agsipud ta nagtalek iti Dios. Kalpasan na pinatiliw ti ari digiti amin a lalaki anang idarom ka ni Daniel ket pinaytapwak na ida iti rukib dagiti lyon. Agrama dagiti anak ken asawa da. Di da pay nagdiso iti rukib sinikbaben dagiti lyon ida narumrumek dagiti tulang da. Kakabsat, anya ti makita tayo ti daytoy a leksyon. Iti lugar anakay panan ni Daniel. Uray no adayo isuna iti templo da. Uray no adayo isuna iti dayjay abalay uno taeng ti Dios da. Uray no naabak da iti gubatan. Saan anaawan ti taleg na iti Dios. Saan anaawanan iti namnama iti Dios. Saan nakimaboy iti pamati na iti Dios. Uray no mabalin nga dagiti karkararag na nga mangabak na kumati gubatan. Maispal ko maisuna manipod iti panaka ipanaw iti Huda. Ken maipan iti sa bali a lugar. Uray no saan anang sungbatan dagitoy karkararag na. Nagtalinad lataan natlinteg, natulnog, ken adaan iti panagtalag ken pamati ti Dios. Tapno uray iti panawan ti pagad. Hanangin kompromiso ti pamati na. Saan ang nagdayaw ti sabalya ti Diyosen? Intuloy na ti nagdayaw it ken Yahweh. Uray no ti kasukat na daytoy ket mismo abyak na. Gapot ti daytoy. Ti Dios inispal na isuna. Ti Dios insalakan na isuna manipod kay ti narungsot alyon. Naglawag isuna iti lugar dagiti kabusor. Naglawag isuna iti lugar dagiti kabusor. Pinasilnag na tilawag ti pamati na ken Yahweh. Nagbalin isuna a saksi. Tapno may pakaammo ti bilag turay ken panakabalin ti Dios. Gapu iti panagtalek na ti Dios. Gapu ti panamati na ti Dios. Gapu ti panaglawag na iti dayta lugar dagiti pagano. Ti Dios inispal na isuna ket gapu ti panakaispal na ti pagano nga ari. Siputan tayo ni Dario. Yulog natin may sa alinteg nga amin a tao iti nasakupan na agdayaw da iti Dios ni Daniel. Kakabsat, saludsudag kay man
Adaan kayo kadi iti dayta a pamati kas ti pamati ni Daniel. Adaan kayo kadi iti panagtalek iti Dios kas iti panagtalek ni Daniel. Ti kadilawag yu ket agranranyag. Ti silaw yu kadi ket rumanranyag. Kas iti panagranyag ti silaw ni Daniel iti lugar dagiti kabusor. Ti leksyon tayo sa ritain na. Uno karita na tayo. Agtalik tayo kanayon ti Dios. Paglawagan tayo ti silaw tayo. Ibingay tayo ti pamati tayo. Tapno dagiti tao ang makakita ti lawag tayo. Dagiti tao makakita ti panagtalag kan panagpamati tayo kan Apo Dios. Mabalbaliwan naman. Kat mabalin naman tagdayaw kan Yahweh. Mabalin naman tagdayaw kan kuana kat ibagada. Madayaw ti Dios. Ti Dios as ibibiyag. Ti putpudno a Dios. Agkararag tayo. No daduma wapo, mabain kami, uno mabutan kami ang mangibingay ti pamati mi. No dumtengan iti pagad, gapu iti panagpamati mi. No daduma malipatan mi, no daduma talikodan mi ti pamati mi. No daduma ibain mi ada kami kat namati. Pakawanan na kami. Pakawanan na kami. Ika na kami ititurad bilag. Akas ititurad kan bilag ni Daniel. Nga uray no ti kasukat na kat biyag na. Saan na at pinagtalikodan ti pamati na kan ka. Saan na ngayong kompromiso ti pamati na kan panagdaydayaw na kan ka. Apo Dios, kasta ka di tarmidam kada kami. Iti da iting oras o Apo, dawatek, ipaay mo ti parabor mo, panalaktim mo, panangagas mo. Liw-liwa kay itanak mo kakabduak iti da ito panagdaydayaw, kan panagkararag. Si kakaditi ng runa, amang pabilag kadakwada, mang papigsa iti pamati da. Si kakaditi ng runa, amang salwad kadakwada. Tinagan mo Kristo, da ito'y kararagmi. Amen. Maminsan pa'y kakabsat, siyak ni Pastor Joey, ti kadwayo ti tunggal rabi ti Sabado. Ti Dios, ipaay na kumati parabor, ayat kan pamendisyon kada kayo. Ti Dios, pabilgan na kayo, paturoden na kayo. Tapnong mabalin nyo tagranyag, mabalin nyo, nga ibingay, ti pamatiyo kan kwa na, iti siya sinuman, kan ti anyaman, akan ito. Amen.